Santosh Kumar Tiwari inut government FPSO distributor sang ron pameme pu alam ke keklang. Ante sang ne kelong ponpe de, so chiklo nangpipelo ma ante pusi arjulo he. Amat ke Bijoy abang nangthanlo, moi najane pusi nangthanlo he. Rongchilu mate Amlokhi along kedo inut Santosh Kumar Tiwari pu abangphu government FP soap license do pen penang an aningkan pen sang ron ponbomlo. Bonta bangso amonit nonke rong arat aphan langphlotsi inut along pen puva hini andunsi lin pho kipi nangji adim lin phli ra chitim ansi piponchot pusi lam keklangtang. Pinpur me Santosh Kumar Tiwari a-FP soap along pangrumpet pen bang 1800 mate 1800 an abangphu bangphi atum a-ration card aphai do. Lam keklang athepi lason henlo, Upper Dikrong arat Amlokhi an kilometers 20 ajak sang nangchongthum aphan vang nangji lapen vang nangbomlo. Lason ahut Upper Dikrong arat atum vang nangtiti aphong lakha un-e dopiklo pusi rat atum pherangke angno chethan. Lapuson kedukdet arat aphan aduk kanghoi kachenek abangphu Santosh Kumar Tiwari a-FP license ingthansi kaprek aning angthin keme keduk keboi arat kesung kachini pen kachinso ra ahokpet pen sang kipi pame abangphu aphansi license pinangpo pusi hangpon. Non angton alamthe kachinidun pameji aphan lamthe arjupon sinang. Sang kipi ke nithom re, update kipi. Pen ke nithom ke nelitum keduk arat angse apotsi nelitum pudundedet titi, longdundedet titi, lasi laso amonit aphan ke thanpet asonsi kadokave korte ingjir atum aphan an tame chiningrilo. Lapen ke nelitum kaiketa la Santosh Tiwari aphan kapasun batai hini kethom ta arjulonglo, bonsita chiklo jon jonni pen lote chelongthulok mati. La kadokave kacherapdun Karbi akorte chini bonsita amen pupelo, bang pho throk bak do, la department aso vang pusitame latum along cherapdunpo, akeme pinchongthudetpo, chelongthulok titi. Lasi kadokave la korte ingjir aphan ta chiningrilo, la along nelitum akesung along nangcherapdunpo pusi neli lamthe pajutlo, kardom. Alam paklang nangkoklo lapen chota kali aphong aphong lo alangphan suspend kipi ta. Lasi lalo neli jasemet pet kachiningri abangke la ilitum Sir Tuliram Ronghang CEM sir alangli labangso rat akesung along nangcherap chitudunji aphansi alangliphan sodak pen chiningrilo lapen thu la Food and Civil Supply sir EM aphan sitame lo. Lapen dak as a local MAC Tilotama ma'am alangliphan sitame nelitum dokave public dokave arat pen chiningriponlo. Je laso kesung pen nangpajokji aphan. Athe pi apot ma pulo tangte, ladak sang nangke-enji aphan kevang nang penang an atum highway an nangkelerokji aphan tame kilometer 45 do. Lapen ladak sang lin pho throk nangkacho-enji aphansi la alanglitum mane auto nangchiriap nangji, bus nangdun nangji lapu haihui. Lasi laso kesung abangke nelitum abangke nangpajok nangji pusi dokave dak arat atum pen ta chiningrilo. Lasi alangli Santosh Tiwari aphan abangke ladak pen abang lama laso LAMPS along, sorry, laso a-FP soap along pen abangke alangliphan thanpet si meji pusi nelitum dokave rat aphan ta chiningrilo, lapen la sir Tuliram sir aphan ta chiningrilo, lapen pen neli ruilonglo. Lasi ladak pen 20 kilometers ose arat sitame daksi vang nanglo. Lapen ladak 1800 plus customer do mane la sang nangkacho-en arat do. Lalo lasi. Lapu-an 1800 plus alangli along under dokok pulote alangli ka-maintain un-e si nelitum abang theklonglo. Lasi sodak pen nelitum dokave rat atum chiningrilo, dokave la council kehon abangphu atum aphan an sitame, lasi neli la labangso arat akesung pen pejok, nangpejok tha lapen nangpejokpo pusi neli dokave la CEM sir pen chenglok, nelitum local MAC lapen Food and Civil Supply EM aphan sitame chiningri pati chenglo. Labang nelo la, nanelo. Media do-an, channel do-an, pole puchot. Orang keklem bang. Te pini aphrangsi kardom pu channel do-an, pini neli nangtum thanpo, neli men Borsing Phangcho, Karbi Anglong Rong Asar Amei, neli dun maiphu. Kopi athe si neli dak pini nanglitum pen dak Karbi Rong Asar Amei pen dak sang chon abangphu hini puma, nelitum akesung dak Amlokhi along sang keron Santosh Tiwari. Bangso sang ron along nelitum Dosmer Ipilo Tiwari pen chenglok nelitum dak Upper Dikrong, dak Kathar Ingti lapen Kania Terang, lapen ke Kalu Sangma, lapen ke Moya Phangcho, lapen ke ladak ilitum kadokave dak Nepali arong an, laso Amlokhi Rongsang keron, neli chinidam, pini an, moheta klanglo. Bangso Santosh Tiwari sang keron, dingpi apoini. Adak kethan, adak kethan pen asang, adak klanglo. Pen alangliphan keklang abangji alangli apor pen sang pipe. Alangli hor dun rong. Alangliphan phone contact, phone kuri ta alangli thakthe. Bangso tu apor, lasi nelitum abang, je ladak Amlokhi along alam kipi abang itum, akesung dokok, lasi nelitum Upper Dikrong, Sudomai along bangso a, ili, laso alam asang keron itum chepon-ikpo, itum Karbi Anglong rong asar mesi bangso asang keron chethekponji. Lapen ke pini pen ke, bangso Santosh Tiwari pen ke, ingthan pen nangji pusi nelitum, pini neli nangmang do ningjelo, lapen bangso aputhak along kadokave dak Karbi Anglong Council atum tame, CM atum non, M atum non, nelitum akesung along nangchetongdunpo, nangcherapdunpo si neli nangtum angno pini bangso abirta along ni ponelo, bangso abirta ateng pen nelitum Upper Dikrong dak rong 18 abangphu bangphi atum bangso asang chi-en keduk alamthe neli ningdong aphan abirta nangpi ke bangso abirta ateng pen nelitum aphan nangtum kadokave dak itum Karbi Anglong kedo arat pupe Upper Dikrong arat akesung keboi sang chi-en kevang pen nelitum kesung keboi pen himi jangre pen tekok teki pen nelitum kevang pen kengtong bhara ave, halaso kevang along nelitum kevang pen alangliphan Santosh Tiwari tongte, phokep pen kevang ke tongte, pharoi tongte, tangte bangso asang din pho along nelitum ke kenam ateng lo. Jongsi ladak Amlokhi alam along sang uji anongsi nelitum kevang pen apor pen sang le pute din pho asang achonam ateng kasuse. Lasi laso alam si neli nangphan pulo, lasi pini pen ke ladak Amlokhi alam ke Upper Dikrong pen ke Santosh Tiwari pen ke thanpet nangpo pusi neli Karbi Anglong rong asar amei KRA, KARA dunmai phu pen nangtum aphan neli dak nangtum jitu pini dak nangtum kevang aphan neli thanlo. Lasi laso aputhak nangtum kadokave Karbi Anglong arat mata bangso alamthe ateng nangtum pangdak ra bangso akesung aputhak nangtum nangrappo nangchetongpo pusi neli pini Borsing Phangcho neli Karbi rong asar amei pen nangtum aphan neli birta pilo. Chokche enta nangtum aphan neli kardom pajirlo, kardom. Ante sang ini kelong ponpedet, so chiklo nangpipelo ma ante pusi arjulo he. Amat ke Bijoy bang nangthanlo, moi najane pusi nangthanlo he. Ta nahi ahile he pabo, ke nang long long ponpedet along ke ne puna puna dikta ne bang ta le lo pu mati neli bang hem kedamji. Anke neli ke laso dak ke bhara ta neli ave. Ke somar han ta, kene somar ta hem bi angkok biscuit ta ponpi mo ve neli ke. Oke, inut along ko-an lo sang nangkethan than ke? Sang ke non, nangkethan ke, inut along ke adha kg nangthanlo. Anke nang hem ke bang ko-an lo? Neli hem ke pinangso bahini ve. Bahini along ta adha kg bahini along pen adha kg ji lo, ili nangthanpet lo. Ili nangthanpet along ke, kene lo, 9 kg ve lo kelong pon. Ante non nanglitum akar-i kopilo? Non akar-i abang ke labang Santosh aphan abang ke thanpetpo. Puja lo nelitum matha abang ke. Lasi nelitum abang ke hadak puna thui the ponlong te puja si nelitum abang ke. Tebok Terai alongsi kenangpo, kenangsot nai ke ketebok nangpo puja. Anke ahok pen kevangpo, kedamtang anta lason thakthak lo, kesung ke nelitum idobomlo. Kedamtang ta kesung ke nelitum vangpo, ne kene sang ta ahok pen ke amek janglo po, amek kejang deng thong tho po thu thedet po. Sang kepi ke ni don an lo, sang kepi ke ni don an lo. Sang kepi ke nithom ve lo, la nithom angbong nangphodunde pote longledet po. Ke la nithom angbong jongsi vangve pulote abisi ke longlelo. Ante laso chiklo jongsi longledet pote mo next achiklo ahut lake longle apharman chelong ma? Longle, la ta nangpipedet titi lo. Lason dong ke longledet pon ke nelitum ke, pine along ke longledet po chechakdun prong avelo. Mane ili inutvet kechedan dong ke un-edet titi amatsi nelitum abang ke la chethandun ta, moilo avedetlo, ale avedetlo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live.